analiz de la sitiasion e osi, a lokazion ki fet Bakrid pe vini, pou nou gagn plis de ransegnman, sirtou dan bann rezion de zone rouz, kouma sa pou selebre. Mo fer le pwin sur la sitiasion. A se zour, nou ena 556 ka aktif. E dan sa 556 ka aktif la, zot dan nou bann treatment centers, setadir a ENT, dan lotel La Pirogue, lotel Peninsula epi lotel a Belmar. Zot pou konstate ki se dernie tan, nou finn gagn pa mal de ka. Toulezour dan nou kominike, nou anonse ki kantite ka inn gagne. Alor, zordi mem, nou finn gagn anviron enn santenn de ka, e sa bann santenn de ka, li mazoriterman bann dimoun ki dan bann dortwar. Osi, kan nou koumans get nou sitiasion, ki manier sa pe evolie pandan de dernie mwa, nou trouve ki nou gagn boukou de ka, me anmemtan, mazoriterman nou bann ka, se bann dimoun ki pena sintom. Vedir, swa dimoun la avek enn ti sintom, li finn al dan enn COVID testing center, epi nou, nou fer nou contact tracing, nou met dimoun dan karantenn, bann dimoun ki an kontak, zot vinn pozitif, swa nou trouv zot pozitif avan ou apre. Apre, kan nou swiv zot, nou finn get levolision, ki manier COVID-19 manifeste, nou finn osi trouve ki mazorite sa bann dimoun la pena sintom. Bann dimoun ki ena bann ti sintom, forseman, zot ena, laplipar se bann ti sintom ki fini rezoud par zot mem, epi se bien tigit dimoun ki pe gagn bann sintom modere oubien bann sintom sever. Ankor enn fwa, kan nou get lasitiasion mintnan, ki kantite dimoun ki pe al lor ventilator, se dernie de mwa, nou pa finn gagn personn ki bizin met zot lor ventilator. Bann dimoun ki finn gagn sertenn bann sintom, se sirtou sa bann dimoun ki ena bann plizier maladi, setadir swa zot ena tansion, malad leker, kanser, ki nou finn trouve zot evolision, e mem ladan, malerezman, nou finn trouv bann dimoun ki finn desede. Sa nou sitiasion lor COVID. Nou program de testing, nou fer li dan nou bann sant COVID testing centers, e osi nou fer plizier bann depistaz enn tipe partou, kan nou kone ena bann ka, kouma zot kone partou, kan nou gagn bann ka, se bann program ki nou fer, nou fer depistaz, mem li konsern dan lantrepriz, mem li konsern dan landrwa, nou fer bann depistaz, e sa, li kontigne ale. Avek sa, osi, mo kapav dir zot ki la, an se moman, kan nou retourn lor bann ka aktif, ka aktif ki nou ena, se nou ena an se moman selman trwa pasian ki lor oksizenn. Sa bann pasian la, zot deza ena bann problem medikal, e la zot lor oksizenn, me tou zot dan bann kondision stab. Avek sa, mo pou osi dir ki nou program de vaksinasion, a se zour, zordi mem, nou fini ariv, premie doz, se 608 103, epi deziem doz, setadir bann dimoun ki fini fer premie ek deziem doz, li 432 800. An dot mo, la, le program de vaksinasion, li pe kontigne, preske 50% de lapopilasion fini fer zot premie doz e apepre 34%, 35% de lapopilasion inn fini fer zot deziem doz. Sa nou sitiasion lor vaksin. Mo osi pou dir ki le zone rouz, nou kone ki nou ti met zone rouz dan Morcellement Foundon de semenn de sela. Zordi mem, nou fer tes laba, tou bann tes zot negatif, e apartir zordi, se swar, apartir 6 er, Morcellement Foundon, li pou nepli dan zone rouz. Demin, nou pou fer dan bann lezot rezion. Demin, nou pou fer dan Le Hochet, dan Terre Rouge, bann zone rouz kot deza ena, eben, zot deza ena bann tes ki pe fer, sa nou kontigne fer li lor enn program. Pa bliye ki yer, nou finn met le vilaz de Bois Chéri dan zone rouz. Larezon, se parski nou finn gagn de trwa bann ka kot zot sours d'infeksion se dan lakominote, e parey kouma nou fer li depi le debi, Depi bann premie vilaz ki nou ti met dan zone rouz, Canot, nou finn fer mem prinsip e apartir yer, le vilaz de Bois Chéri an zone rouz. Vwala inpe linformasion lor sitiasion de la COVID-19 a Moris. Mintnan, mo pou pas Dokter Zouber Jumai. Li osi, li pou fer enn bilan e osi li pou donn tou bann informasion, sirtou konsernan le fet Bakrid ki pe vini biento. Mersi, mersi, Dokter Kailesh Jagutpal, le minis de la Sante. E kouma zot tou kone, swit a vizibilite de lalinn resaman, la Juma Moske finn tir enn kominike e finn fixe lafet de Eid el-Adha, donk Bakrid, pou sa lane la, le 21 zilye, donk lasemenn prosenn, merkredi prosin. E sa fet la, abitielman, li dir 3 zour, 21 a 23, e se pandan sa fet la ki lakominote mizilmann pratik seki nou kone komineman kom le sakrifis d'Abraham. E set ane la, li partikilie piske ena enn sertin nonb de zone rouz e kot nou pou bizin organiz sa selebrasion la. Donk, bann zone rouz konserne. Donk, bann zone rouz ki nou ena aktielman, se Plaine Verte, Cité Martial, Terre Rouge, Le Hochet, Vallée des Prêtres e depi tou resaman, Bois Chéri. Donk, azordi, swit a High Level Committee prezide par le Premie Minis, e le gouvernman finn deside ki pou otoriz le kourbani, donk le home slaughtering, dan bann zone rouz, e biensir, pou bizin ankadre sa par bann mezir saniter tre strik, piske nou kone se enn aktivite ki pratik an group e kot fer labataz de lanimal e ena plizier personn, donk pou bizin ena bann reg saniter ki respekte. Donk, mo repet li, le kourbani pou otorize dan bann zone rouz. Avek sa otorizasion la, donk, ena enn sertin nonb de regleman ki pou bizin observe e ena enn fason de fer ki pou bizin observe osi. Depi kelke zour, swit a bann konsiltasion ki bann fors viv finn gagne avek lapolis dan bann zone rouz, e biensir, tousala finn releye o Prime Minister's Office e o High Level Committee. Donk, nou finn etablir enn plan kouma pou fer pou ki le sakrifis d'Abraham fer dan le meyer kondision posib pandan sa 3 zour de Eid el-Adha la. Abitielman, bann dimoun, bien avan lafet, zot fer enn rezervasion lor bann park danimal e de lanimal ki zot anvi aste pou sakrifie sa zour la. E set ane, sa a ete le ka osi. Me dan bann zone rouz, personn pa pou otorize pou kit bann zone rouz pou al fer bann demars pou rekiper zot zanimo. Donk, pou le peyman, bann dimoun ki finn rezerv bann zanimo lor bann park animalie, setadir kot ena bann live cattle, zot pou bizin organize pou pey zot zanimo par transfer banker, ou alor zot demann enn tiers personn al fer le peyman, enn tiers personn ki pa dan zone rouz, fer le peyman pou zot. E biensir, si ena pou remet larzan, pou kapav organize pou remet sa tiers personn la larzan pou al pey lor park atraver bann checkpoint de lapolis. E sesi finn fini koumanse. E donk, nou trouve ke le sistem inn fini met an plas. E biento pou koumanse, piske lotorizasion, se azordi. Donk, mo rapel li, personn dan bann zone rouz pa pou gagn drwa sorti dan zone rouz pou al lor bann park zanimo. Enn fwa ki le peyman finn fini fer lor park animalie, swa pou livre zanimo, pou bizin fer enn rezervasion, enn transpor. Enn fwa ki finn fini fer rezervasion transpor pou vinn livre zanimo dan zone rouz, la, le kamioner, le sofer de kamion, li pou bizin fer enn aplikasion avek lapolis pou gagn enn special permit pou li kapav rant dan zone rouz. Donk, sel mouvman andeor zone rouz, a linteryer zone rouz ki pou posib, se bann kamion ki pou vinn livre zanimo dan zone rouz. E komiser de polis pou delivre enn permi pou ki livrezon zanimo fer apartir di 18 ziska 22. Donk, pou ena enn serten nonb de zour kot li pou posib ki sa bann kamion la, zot rant dan zone rouz e, biensir, bann kamion ki pou rant dan zone rouz, zot pou bizin ena enn permi, sinon zot pa pou gagn drwa rantre. Pou bizin repertorie zot, nou pou fer lalis de nonb de personn ki pou ena lor sak kamion e nou pou gard rekord de tou bann sofer, piske pou ena enn swivi o nivo di Minister Lasante par rapor a sa bann dimoun ki finn penetre dan zone rouz. Mo rapel zot ki pandan di 18 o 22, pou ena posibilite fer bann livrezon dan bann zone rouz. E lapolis pou bien strik pou gete ki tou bann veikil ki rant dan zone rouz, se bann veikil ki ena sa permi di komiser de polis. Bann kamion pa pou gagn drwa ena ninport ki kantite dimoun, sak kamion pou gagn drwa enn maximum de cinq helpers, e nou rekomande ki bann sofer de kamion pran bann helpers ki, dan lamezir di posib, zot vaksine, e si zot pa vaksine, nou demann zot al fer zot vaksine avan laselebrasion di 21. Mem si nou kone ki lavaksinasion, li pran letan, me pou azir, me nou demann zot kanmem fer lademars pou vaksinn zot. Tou bann personn ki pou bizin rant dan zone rouz dan kad selebrasion de lafet Eid el-Adha, ke se swa bann bouse ki sort de lexteryer e bann helpers e bann kamioner ki pou bizin rant dan zone rouz, zot bizin fer enn aplikasion osi pou gagn enn permi spesial pou ki zot kapav al ofisie dan sa zone rouz la. E biensir, tousala pou bizin ena enn kad legal, Latorne Zeneral pou emet enn government notice pou ankadre sa aktivite la. Donk, pa pou gagn drwa, biensir, pa pou gagn drwa fer rali, pa pou gagn drwa fer rasanbleman kan pe livre bann zanimo. Nou kone, ena fwa li arive, me la, nou fer enn apel spesial a bann abitan de zone rouz e osi partou ayer, piske nou kone ki lepidemi ankor la, nou pe gagn bann ka de COVID-19 toulezour, fode pa ki laselebrasion de Eid el-Adha, bann rasanbleman ki ena, vinn enn moman propis pou ki viris kontign propaze. Donk, pa pou gagn drwa fer rali, pa pou gagn drwa fer bann rasanbleman kan pe livre bann zanimo. E dan bann zone rouz, pou permet ki bann dimoun sirkile pou al dan landrwa kot zot pe fer le sakrifis d'Abraham, setadir zot pe fer kourbani. Donk, pou kapav sirkile dan zone rouz pou al fer kourbani. De fason zeneral, otour sa aktivite de sakrifis d'Abraham la, pa pou gagn drwa ena bann rasanbleman de plis de 15 personn. Donk, government notice pou spesifie ki pa pou gagn drwa ena plis ki 15 personn, ikonpri le pret, lafami e bann bouse e bann dimoun ki pe ede pou fer le sakrifis d'Abraham, fode pa ki li depas 15 dimoun. E tousala, se dan le sousi pou fer an sort ki bann kondision saniter reini pou ki pena propagasion evantiel di viris a lokazion de lafet Eid el-Adha. E nou bizin dir ki sa lorganizasion la pe posib parski finn ena kolaborasion ant lapolis dan bann zone rouz e bann fors viv, e ki'nn permet degaz enn stratezi, e osi finn ena konsiltasion di biro di Premie Minis avek lapolis e bann inportater e bann propriyeter de park animalie, e ki finn bien kolabore pou ki zordi nou reysi fer an sort ki, malgre ki ena zone rouz, e nou pe otoriz le kourbani pou lafet de Eid el-Adha. Donk, mo pou repas laparol Dokter Jagutpal pou probableman DCP Jhugroo fer enn pwin sur lorganizasion de lapolis. Mersi, Dokter Joomaye, pou tou bann presizion ki ou'nn done lor fet ki pe vini. Mintnan, DCP Jhugroo, li pou donn bann ransegnman kouma lapolis li pou kapav fer sa bann aranzman ki finn fer la pas bien. Mersi, Misie le Minis. Mersi, Dokter Joomaye. Bon apremidi. Mo panse ki Dokter Joomaye finn donn enn bon klarifikasion kouma sa lexersis la pou deroule dan lasemenn prosenn. Les mo dir zot, premierman, pou ena enn reglemantasion, lotorite, legouvernman pe vinn avek enn lalwa e ki pou empower lapolis pou kapav reglemant sa lexersis la lasemenn prosenn. Savedir tou lafet de Eid ul-Adha, pa selman dan lazonn rouz, me antie lil pou reglemante, e nou pou ena bann mezir apropriye ki nou pou bizin, nou pou anonse, ki dimoun pou bizin respekte. Lapolis pe vinn avek enn stratezi, espesialman pou bann zonn rouz, ki tou dimoun dan sa zonn la, zot kapav fete konvenableman. Premierman, Dokter Juman finn anonse ki lepeyman pe fer, pou fer dan lasemenn, dan le zour a venir, e sa, kot bann pwin de kontrol de lapolis, nou pe fer laranzman pou bann rezidan vini, e si bann peyman pa'nn fer, zot kapav donn sa a zot bann paran ki zot pou pran sa kas la, zot pou al fer peyman. Bann paran ki pa res dan zonn rouz. Dezieman, nou finn osi kontakte bann rezidan e bann fors viv dan bann zonn rouz. Seki pou arive, zot pe prepar enn lalis bann kamion ki pou vinn livre bann zanimo dan zonn rouz, e osi le nom di sofer e nom bann dimoun ki pou ede. Dokter Juman finn dir, nou, dan sak kamion, nou pou bizin ena enn sofer, maximum senk personn, pa plis de senk personn. Alor, nou bizin gagn tou detay sa bann dimoun la, zot kart didantite, zot nimero telefonn, zot ladres, kot zot reste. Nou osi, sa bann, nou pou donn zot enn permi, sa permi la pou livre par le komiser de polis e li pou valid ant le 18 au 22 zilye. Nou pou finn fer enn laranzman dan bann zonn rouz ki pou ena bann pwin spesifik kot bann kamion pou rantre e kot zot pou sorti. Alor, zot bizin sign, zot bizin swiv le konsign de lafors polisier. La osi, nou pe fer travay sir le terin, nou bann ofisie lor terin, e zot pe donn bann ransegnman apropriye a bann dimoun, a bann fors viv. Nou kone osi ke pou sa fet la, nou pe ena inpe bann bouse ki pou sorti, bann dimoun ki pou sorti andeor pou vinn alinteryer de zonn rouz pou le fet. Alor, nou fer enn travay, nou finn koumans fer enn travay dan bann zonn rouz, ki bann dimoun ki pou sorti deor pou vini, bann bouse ki pou vinn alinteryer. La osi, seki pa ankor donn bann non, mo dir zot o pli vit posib, donn nou bann non, donn nou bann ladres e nimero telefonn. La osi, nou pou donn enn permi sa bann dimoun la, ki zot pou kapav rant dan sa bann zonn la ant le 21 au 23 zilye. Nou pe demann tou dimoun dan sa rezion zonn rouz la espesialman, ki zot swiv nou bann instriksion alalet e zot kolabor avek lapolis dan ladisiplinn. Nou kone ki avek sa fet la, kouma Dokter Juman inn dir, ena bann rali, ena bann dimoun, bann motar, tousala. Sa lane la, pa pou ena, pa pou kapav ena, e li pou reglemante. Nou osi kone ki avek sa fet la, ena boukou latroupman. Me set ane si, pou gagn drwa ena zis selman 15 personn, inkli limam e le bouse. Sa osi pou reglemante e le mem santans pou aplike under the Quarantine Act, sa maximum de 500 000 roupi, enn lapenn de 500 000 roupi, oubien enn lapenn de 5 an de prizon. Alor, mo dir bann dimoun, respekte bann instriksion ki nou pe done, kolabore avek lapolis. Tou dimoun ki pa'nn fer reket, ki bizin kamion, bizin permi, tousala, fer nou kone dan zot landrwa, dan bann lapolis ki ena dan zot rezion, e sa pou donn nou o Police Headquarters e nou pou donn zot zot bann permi. Mersi. Mersi, DCP Jhugroo, pou sa bann informasion la. Mintnan, nou pas lor bann kestion de lapres. Eski bann lotorite pe pans pou fer lakart de vaksinasion vinn dizital, kouma sete leka pou C'était donc la conférence de presse. Terence, un petit problème de communication, donc pour la tranche de questions, nou pa Nou pa pou resi kone ki nou bann koleg, pou koleg zournalis pe dir, bann kestion ki zot pe adrese, parski koneksion ki pe done par JIS finn koupe. Exactement. Et l'information surtout principale à retenir, une centaine de cas positifs Covid-19 finn detekte azordi. Majorite de ka finn detekte dan dortwar. Trois patients actuellement sous oxygène. Le pays compte à ce jour 556 cas actifs à la Covid-19. Ek bonn nouvel osi, Terence, pou bann abitan Morcellement Foundon, a Terre Rouge, la rezion finn anleve de la zone rouge. Tou rezilta tes ki'nn fer laba negatif, ek Dokter Zouber Djoumai finn anons enn bonn nouvel pou la kominote mizilmann ki res dan zone rouge. Wi, savedir zot pou gagn drwa selebre Bakrid le 21 juillet prochain, merkredi, e osi finn prevwar enn seri de mezir spesial pou ki zot kapav perform le kourbani, e pou ena bann permi spesial ki pou livre ant le 18 e le 22 pou permet a bann kamion ki pe transport zanimo rant dan zone rouge, Florence. Voilà pour l'essentiel du point de presse du NCC cet après-midi. Bien évidemment, nou pou kontigne avek nou lemision Au cœur de l'info. Ce sera juste après la pause.